สบายดีพี่น้องเด้อ Okay, hello everybody's on YouTube. So welcome back to my channel. We learn languages. Okay, so as the previous time, I always bring a very new lesson for all of you. Okay, so today we learn about time expression part 2. Okay, so before we learn already some time expression, but right now we learn about part 2. Okay, so we can go through it right now. Here we go. Lesson 56. Time expression part 2. Sentences หลังจากปี1960เราได้ย้ายออกไปอยู่บ้านนอกหลังจากปี1960เราได้ย้ายออกไปอยู่บ้านนอก After 1960 he moved out to live at the countryside หลังจากปี1960เราได้ย้ายออกไปอยู่บ้านนอก After 1960 he moved out to live at the countryside หลังจากปี1960 After 1960 Lao he ได้ย้ายออก moved out ไป to you live บ้านนอก the countryside เล่าอยู่เฮือนหลังนี้ตั้งแต่มือเราเกิดจนถึงปัจจุบันเราก็ยังบ่ได้ย้ายไปไสเราอยู่เฮือนหลังนี้ตั้งแต่มือเราเกิดจนถึงปัจจุบันเราก็ยังบ่ได้ย้ายไปไส He have lived in this house since the day he was born until now he hasn't moved anywhere เราอยู่เฮือนหลังนี้ตั้งแต่มือเราเกิดจนถึงปัจจุบันเราก็ยังบ่ได้ย้ายไปไส He has lived in this house since the day he was born until now he hasn't moved anywhere แล้ว he you lived เฮือนหลังนี้ this house ตั้งแต่ since มือเราเกิด the day he was born จนถึงปัจจุบัน until now แล้ว he บ่ได้ย้ายไปไส hasn't moved to anywhere เราเคยถูกตำรวจจับทื่อหนึ่งตั้งแต่นั้นมาเราบ่กล้าขับรถไวเราเคยถูกตำรวจจับทื่อหนึ่งตั้งแต่นั้นมาเราบ่กล้าขับรถไว He has been arrested by the police once and since then he did not dare to drive fast เราเคยถูกตำรวจจับทื่อหนึ่งตั้งแต่นั้นมาเราบ่กล้าขับรถไว He has been arrested by the police once and since then he did not dare to drive fast แล้ว he เคยถูกจับ mean has been arrested ตำรวจ the police ทื่อหนึ่ง once ตั้งแต่นั้นมา since then แล้ว he บ่กล้า did not dare ขับรถไว to drive fast
เราบ่เคยตั้งใจเรียนเราจึงเสียงบ่ได้มื้อนี้เราได้บอกกับพ่อแม่เราว่าแต่นี้ไปเราสิตั้งใจเรียนหลายกว่าแต่ก่อนเราบ่เคยตั้งใจเรียนเราจึงเสียงบ่ได้มื้อนี้เราได้บอกกับพ่อแม่เราว่าแต่นี้ไปเราสิตั้งใจเรียนหลายกว่าแต่ก่อน He never intended to study, so he failed the exam. Today, he told his parents that from now on, he will intend to study more than before. เราบ่เคยตั้งใจเรียนเราจึงเสียงบ่ได้มื้อนี้เราได้บอกกับพ่อแม่เราว่าแต่นี้ไปเราสิตั้งใจเรียนหลายกว่าแต่ก่อน He never intended to study, so he failed the exam. Today, he told his parents that from now on, he will intend to study more than before. Lao, he บ่เคย never ตั้งใจเรียน intend to study แล้ว he จึง so เสียงบ่ได้ failed the exam มื้อนี้ today แล้ว he ได้บอกกับพ่อแม่เราว่า told his parents that แต่นี้ไป from now on แล้ว she he will ตั้งใจเรียน intend to study หลายกว่าแต่ก่อน more than before ค่อยได้รับจดหมายจากเพื่อนค่อยมื้อเช้านี้เราเขียนบอกค่อยว่าในมื้อนี้เราสิพาครอบครัวเรามายามค่อยบางทีอาจจะแม่นอาทิตย์หน้าค่อยได้รับจดหมายจากเพื่อนค่อยมื้อเช้านี้เราเขียนบอกค่อยว่าในมื้อนี้เราสิพาครอบครัวเรามายามค่อยบางทีอาจจะแม่นอาทิตย์หน้า I received a letter from my friend this morning. He wrote to tell me that he's going to bring his family to visit me maybe next week. ค่อยได้รับจดหมายจากเพื่อนค่อยมื้อเช้านี้แล้วเขียนบอกค่อยว่าในมื้อนี้เราสิพาครอบครัวเรามายามค่อยบางทีอาจจะแม่นอาทิตย์หน้า I received a letter from my friend this morning. He wrote to tell me that he's going to bring his family to visit me maybe next week. ค่อย I ได้รับจดหมาย receive a letter จากเพื่อนค่อย from my friend มื้อเช้านี้ this morning เราเขียนบอกค่อยว่า he wrote to tell me that ในมื้อนี้ soon เราสิพาครอบครัวเรา he's going to bring his family มายามค่อย to visit me บางที่อาจจะแม่น maybe อาทิตย์หน้า next week conversation ต่อมา
เจ้าได้ย้ายไปไสบ่ต่อมาเจ้าได้ย้ายไปไสบ่ Later on did you move to anywhere ต่อมาเจ้าได้ย้ายไปไสบ่ Later on did you move to anywhere ต่อมา Later on เจ้า you ได้ย้าย did move ไปไสบ่ to anywhere ได้ย้ายต่อมาค่อยได้ย้ายไปอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ได้ย้ายต่อมาค่อยได้ย้ายไปอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ Yes later on I moved out to live in capital city of Vientiane ได้ย้ายต่อมาค่อยได้ย้ายไปอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ Yes later on I moved out to live in capital city of Vientiane ได้ย้าย Yes ต่อมา later on ค่อยได้ย้าย I move ไปอยู่ to live นครหลวงเวียงจันทน์ capital cities of Vientiane เจ้าสิถูกย้ายในไวๆนี้แม่นบ่เจ้าสิถูกย้ายในไวๆนี้แม่นบ่ Will you be moved out very soon won't you เจ้าสิถูกย้ายในไวๆนี้แม่นบ่ Will you be moved out very soon won't you เจ้า you สิ will ถูกย้าย be moved out ในไวๆนี้ very soon แม่นบ่ won't you แม่นแล้วค่อยสิถูกย้ายในไวๆนี้แม่นแล้วค่อยสิถูกย้ายในไวๆนี้ Yes I will be moved out very soon แม่นแล้วค่อยสิถูกย้ายในไวๆนี้ Yes I will be moved out very soon แม่นแล้ว Yes ค่อย I สิถูกย้าย will be moved out ในไวๆนี้ very soon เจ้าสิถูกย้ายไปไสเจ้าสิถูกย้ายไปไส Where will you be moved to เจ้าสิถูกย้ายไปไส Where will you be moved to เจ้า you สิถูกย้าย will be moved ไปไส to where ค่อยสิถูกย้ายออกไปประจำอยู่บ้านนอกค่อยสิถูกย้ายออกไปประจำอยู่บ้านนอก I will be moved out to station at the countryside ค่อยสิถูกย้ายออกไปประจำอยู่บ้านนอก I will be moved out to station at the countryside ค่อย I สิถูกย้ายออกไป will be moved out to ประจำ station อยู่บ้านนอก at the countryside okay here's the note time expression okay types of time expression can be explained with a reference to the present time okay you can compare each group of words with the middle point here the present time okay so past future ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่นั้นมา or you can use แต่นั้นมา okay it's okay ตั้งแต่นั้นมา or
แต่นั้นมา it means since or since then. Okay, this mean in the past, but now here you see แต่นี้ไปit's meaning in the future. It's mean that from now on. Okay, แต่นี้ไป here แต่นั้นมาแต่นี้ไปต่อมา it mean later on, meaning in the past. Here ต่อไป meaning in the future. Then is mean then. หลังจากนั้น after that. หลังจากนี้ after this. จนถึงปัจจุบัน until now. ในมอนี้ soon. ในอนาคตอันใกล้นี้ in the near future. ในไวๆนี้ in the very near future. Okay, my lesson come to the end now. So I would like to say thank you for all of you who viewing my videos lesson. Okay, please like, comment and share my videos lesson. Okay, one more thing, don't forget to subscribe my channel so you can learn more and more lesson. Okay, thanks in advance. Bye bye, see you next lesson.